Una pareja de saltillenses fue detenida este fin de semana tras encender una fogata en Los Oyameles, informó la dirección de la Policía Preventiva Municipal de Arteaga. Se trata de Alejandro N., de 30 años de edad, y Carla N., de 22, quienes fueron sorprendidos en flagrancia al encender una fogata en la zona boscosa, sobre la carretera estatal 112 que conecta al ejido. El fuego pudo contenerse y no causó daños mayores. Sin embargo, los responsables fueron consignados a las autoridades correspondientes por haber faltado al reglamento